Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова, тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы котьку сямен валтӥсез бордысен. Мим лэсьтэм сюресъёсты эскеронэ шаерын улӥсьёсты кыскозы, вераз элькунлэн тӧроез. Уж матысь одӥг-кык арня куспын быдэстэмын луоз. Психологъёсын дасям тестъёс пыр вань призывникъёс ортчозы. Кыӵе мугез та куронлэн, валэктӥзы ожгар комиссариатын. Нош Лудорвай музей-заповедникын уг тырмо экскурсоводъёссы. Кыӵе сюрес шедьтӥзы татын, кылдэм ужпумез сэрттыны. Можга ёросын вордӥськем авторъёсты но соослэсь ужъёссэс тодамы вайыны ӵектэ йӧскалык библиотека. Лыдӟиськонни азьланьтэ мимала мытэм ӵектоссэ. Мим лэсьтэм сюресъёсты эскеронэ шаерын улӥсьёсты мерлыко огазеяськонъёслэсь ёзчиоссэс кыскозы, вераз элькунлэн тӧроез. Александр Бречалов пусйиз, ӵапак та уж ик луоз «Безопасные и качественные дороги» федерал ӵектосэз вылӥ ӟечлыко быдэстонлэн ог люкетэз. Йылпумъянъёс лэсьтыны чакламын тулыс. Ӵапак та вакыт возьматоз, кошкоз-а мим вӧлдэм асфальт лымыен ӵош, вераз Александр Бречалов. Сюресъёсты эскерыны чиновникъёсын ӵош потозы мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы но. Та вамыш юрттыны кулэ арысь аре одӥг кадь сюресъёсты кышъямлэсь. Ватсалом на, та вакытэ подрядчикъёсты быръён уж мынэ. Торгъёс бере тодмо луоз, кин ужалоз 2018-тӥ арын сюресъёсты выльдон но лэсьтон бордын. Висъям коньдон ӧжыт ӧвӧл, быдэн 730 миллион манет федерал но элькун бюджетъёсысь. Нош гуртоос тулыс кизёнлы дасяськон улсын кидысъёслэсь ӟечлыксэс эскерон бордын тыршо. Та дырлы ог 80 процентэз кидысъёс вылӥ кондициын луо. Ӵемысьгес соос чылкытлыкъя куронъёслы уг тупало. Дэбес ёросысь колхоз «Мир» возёсын ӵапак со сюлмаськонзы. Мим лябыт кидыс басьтӥзы. Герӟаськемын со минерал сылалъёс ӧжыт уже кутэмен но. Туэ тырмымтэоссэс тупатон бордын ужало, али ик кидыслэсь ӟечлыксэ ӝутыны тыршо. По результатам анализа учкиськом, сортировать тыны кулэ или ӧвӧл. На данный момент ми поттылӥськом сезьы сортировать тыны, довести до кондиции. В планах ещё кыжы сортировать тыны. Семеназ бӧрысь кизён азьын протравливать кариськом. Табере Россиын улӥсьёс тэльёсысь пограм писпуосты, усьлэм вайёсты эстӥськон пу интые люканы быгатозы. Кат Кун Думаен кутэмын, со быдэсъяськоз вуоно арысен. 2006-тӥ арын кутэм нюлэс кодексъя пограм писпуос, музъем вылэ усьлэм вайёс нюлэс ваньбурен лыдъяськизы. Со дырысен ик нимаз басьтэм ужкагазъёстэк калык соосты люканы, бичаны ӧз быгатэ. Табере кат куинетӥ лыдӟемен Кун Думаын кутэмын. Закон улонэ пыӵаноз вуоно арысен, толшор толэзьысен. Пусъёмы на, пограм писпуосты пулы люканы уз быгаты юридик огазеяськонъёс, улӥсьёс гинэ. Психологъёсын дасям тестъёс пыр ортчозы вань призывникъёс, веразы ожгар комиссариатын. Азьвыл аръёсы таӵе эскерон эксперимент чотын мынӥз, но Приволжск федерал округын тросэзлэн егит муртъёслэн асьсэды воземзы мерлы куронъёслы уг тупа, пусъемын вал туннэ пумиськонын. Та дырлы тулыс призыв кутскемын ни, но али эмкомиссиосты ожгар вузъёсы пырыны малпась егитъёс ортчо. Нош оглом эмчиос пыр потыны кулэ 7000 котыр призывникъёс. Соос пӧлысь котькуд сизьыметӥез гинэ армие мыноз. Ӧнерчиос пусъё, тазалыксыя элькунысь егитъёс пӧлысь 68 процентэз службалы дась. Соос быдэс Россиын интыяськем пӧртэм частьёсы келямын луозы. Но луонлык вань службаез ортчыны Удмуртиын но, Кизнерын яке Камбаркаын. Дышетскыны, тодон-валан басьтыны эрикрадъёслэн быдэсъяськемзы сярысь вераськизы туннэ шоркарын. Удмуртиысь адямилэсь эрикрадъёссэ утись уполномоченной Вениамин Соломенников бордын кылдытэм кенеш люкаськылӥз. Татын ик верамын вал, дышетскон интыосты кылдытон элькун программа выльысь эскеремын луыны кулэ. Сэрттоно-пертчоно ужпумъёс ӧжыт ӧвӧл. Соос пӧлын чакламлэсь трос дышетскисьёсты кутэм школаос. Вениамин Соломенников вераз Кизнерын кылдэм югдур сярысь. Отысь выль школае 200 процентлы уногес пиналъёс ветло. Соин ӵош та ёросын ик 320 нылпилы чаклам дышетсконниын 32 пинал тодон-валан люка. Таӵе учыръёсты элькун кивалтэтлы одно санэ басьтоно, пусйиз Вениамин Соломенников. Нимаз пусъемын вал нылпи садъёсын герӟаськем ужпум, лыдэ басьтэмын ӧвӧл демография югдур, верамын кенешонын. Соин куд-ог муниципал кылдытэтъёсын черодъёс вань 3 арес тырмем нылпиос пӧлын но. 40 миллион манет тыр техника басьтэмын ЕГЭ ортчытыны. Выль куронъёсъя, огъякун экзаменэ вуэм тестэз экзамен кутскон азьын кагаз вылэ печатлало. Бӧрысь быдэстэм ужъёсты сканер пыр келяло. Техника 10-тӥ оштолэзёзь экзамен сётоно ваньмаз интыосы вуыны кулэ. Шаерын соос 53. Алнаш ёросын техникаез эскерыса но вуттӥзы ни, пиналъёс математикая экзамен гожтӥзы. Куд-ог сыӵе ужпумъёс, проблемаос, а мар-а шуод, вал, малы ке шуоно, не все листы сканируются. И милем тани юанъёсмы вань, вроде одӥг но янгышез номыр помар ке ӧвӧл, но работа не сканируется. И собере ми малпамы, что гелевый пастаез ведьсыя мар-а гожъямын. Вот есть гелевая паста шариковая, зӧкгес гожтэм ке, а таиз ведьсыгес вал кадь. И табере ми сыӵе установка сётӥськом, чтоб толстая паста была на гелевом. Ум тодӥське, но тӥни сыӵе юанмы вань. Куарусёнэ быръёнъёсы кандидат луыса пыриськыны мылкыд карисьёс понна «Единая Россия» партия нош ик праймериз ортчытоз. Туннэ солэн улос ёзэтэзлэн политсоветэз нырысь валысь куара сётонлэсь регламентсэ юнматӥз. Элькунын таӵе ужрад куинетӥзэ ортчоз ни. Туэ шаермы огъя куара сётон нуналэ бадӟым быръён кампания уз радъяськы. Ватсаса быръёнъёс луозы. Кузётэк кылемын Кун Кенешын одӥг мандат но ас кожа кивалтон ёзъёсын дасо пала депутат мандат. Партилэн улос ёзэтысьтыз политсоветэз праймеризэз куриськонъёсты басьтон сярысь ялӥз. Вазиськыны быгато вань мылкыд карисьёс, партилэн ёзчиосыз но нокыӵе партие пыриськисьтэм муртъёс. Нырысь валысь куара сётонэз 3-тӥ инвожое ортчытыны чакламын. Туэ шаерысьтымы муниципал театръёс федерациысь 5 миллион, элькунысь 800 сюрс манет юрттэт басьтозы. Коньдон кылем арысен быдэсъяськыны кутскем программа чотын висъяськоз. Ми муниципал театръёслы юрттэт висъянъя кун программа чотын Сарапулысь но Глазовысь «Парафас» театрлы быдэн 4 миллион висъяськиз. Коньдонлэн ог люкетэз постановкаосты дасянлы кутӥськиз. Выль спектакльёсын соос репертуарзэс узырмытыны быгатӥзы. Юрттэт чотын озьы ик тӥрлыксэс выльдыны луиз. Со тоже туж бадӟым и туж кулэ проект, малы ке шуоно, тани «Парафразэз» ке басьтод, оборудование, выль проекторъёс басьтӥзы, туэ луонлык сётӥзы креслоосыз воштыны. И мон малпасько, тани та кык-куинь ар куспын та театръёс самый сыӵе кулэ луись проблемаоссэс, сюлэмшугъяськонъёссэс ӵоктаны быгатозы. Можга ёросын вордӥськем авторъёслэн ужъёссы нимысьтыз саклык висъяське. Йӧскалык лыдӟиськонни азьланьтэ миым кутскем ӵектоссэ. Кылем ар ӵоже библиотека тодматӥз Алнаш ёросысь гожъясьёсын. Туэ эстафетаез басьтӥзы можгаос. Ӵектослэн валтӥсь ужпумез — элькунысьтымы ёросъёслэн литератураенызы тодматон, каръёслэсь но ёросъёслэсь кусыпсэс юнматон, литератураез тодыса, вордскем шаерез гажан мылкыдэз пыӵатон, литератураен герӟаськем туризмез азинтыны юрттон. Ижкарын ведь улӥсь гожъяськисьёс, тани асьмелэн удмурт гожъяськисьёс, соос шергес ини вуыло ёросъёсы. Тани ми малпаськом, озьы ик сыӵе литературный десант, кызьы асьмеос шуиськом, озьы ик сыӵе литературный десантъёсын но потыны. Со сяна, малпасько, та проект кыӵе ке но сыӵе, кызьы синпельметъёсты усьтыны, кыӵе ке но школаослы, библиотекаослы, музейёслы кыӵе ке но гожъяськисьёслэсь нимъёссэс сётыны но юрттоз шуыса. Можга ёросэн герӟаськемын дано гожъясьёсмылэн нимъёссы: Трофим Архипов но Михаил Коновалов, Игнатий Гаврилов но Анатолий Григорьев, Михаил Покчи-Петров но Александр Белоногов, Владислав Кириллов но Юлия Байсарова, Анатолий Леонтьев но Владимир Михайлов. Можга ёросысь Вуж Какся гуртын вордӥськиз удмурт кылбурчи но литература тодосчи Даниил Яшин. Та гожъясьёслэн удмурт литератураын интызы сярысь люкаськемъёс азьын доклад лэсьтӥз литератураез эскерись Вера Пантелеева. Удмурт литература туж ик ведь зол интернет-ресурсъёсын, вотэс бамъёсын пыӵамын пока ӧвӧл, шуом. И со ласянь учконо ке, вот, кун йӧскалык библиотекалэн та ужрадъёсыз, со туж тунсыко ужрад. Литератураез калыке вӧлмытон. Ужпум литератураез вӧлмытонэн гинэ герӟаськемын ӧвӧл, шуэ калык писатель Вячеслав Ар-Серги. Дунне литератураын асьме гожъясьёсмылэн интызы сярысь но. Быдэс нунал сямен воштыса учкыны ке Игнатий Гавриловез, мон тодко, кыӵе литература азинске мукет регионъёсын, но со быдӟа, ну, жаляса верано луэ, дунъямтэ автор, Россия быдэс эсэпын, асьмелэн сяна ӧвӧл. Можга ёрослэн литературалы сӥзем нуналъёсыз улсын чакламын пӧртэм ужрадъёс: лыдӟисьёс куспын ӵошатсконъёс, интернет-викторинаос, Можгалась потэм нимаз авторъёслы сӥзем ӝытъёс. Елена Егорова, Светлана Кибардина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын «Даур гур» фестивальлы дасясько. Туэ удмурт лулчеберетлэн герӟаськем ужрад Геннадий Корепанов-Камскийлэн вордӥськем дырысеныз 90 ар тырмонлы сӥземын луоз. Ватсалом на, фестиваль кык арлы огпол ортче. Нырысьсэ со артистъёсты но учкисьёсты люказ 2012-тӥ арын. Туэ ортчоно ужрадлы кутскон сётэмын луоз оштолэзь шорын. Фестивале пыриськозы шаерысь пӧртэм коллективъёс. Нош Лудорвай музей асьсэлы кулэ ӧнерчиосты дышетон борды басьтӥськиз. Татын уг вато, тужгес кыскыт вакытэ музей-заповедникын экскурсоводъёс уг тырмо. Соин мылкыд карисьёсты экскурсоводлэн школаез ӵектос пыр дышетыны кутскизы. Вазиськизы Лудорвай но Шудья гуртын улӥсьёс. Карнавал. Если произнести, как написано, карнавал. А если медленно, то есть по-нашему прям, карнавал. Россиысь дано артист Александр Мустаев дышетэ экскурсовод луыны дасяськисьёсты чылкыт но чебер вераськыны. Тодон-валанъёс сяна, вераськон экскурсия нуисьлы одӥгез кулэ луись быгатонлык. Школае ветло бускель Лудорвай но Шудья гуртысь тямысэтӥ, 11-тӥ классъёсын дышетскисьёс но мылкыд карисьёс. Пӧлазы музейын кема аръёс ӵоже ужась ӧнерчиос но. Котькыӵе адямилэн аслаз вань мукет тодонлыкез. И соин ик мар тодӥськод, со вал дугдыны уг яра, чырсаны кутскод. Азьлань мыноно, мар ке но выльзэ тодоно, соин ик тӥни таӵе тани пумиськонъёс, соос туж тунсыкоесь, мон огзэ но урокмес кельтытэк ваньмаз ветлӥсько, кылзӥськисько и мар ке но всё равно аслым выльзэ басьтӥсько. Дышетскон чакламын кык толэзьлы. Со йылпумъяськем бере эскерозы, кин дышетскисьёс пӧлысь ассэ тужгес но усто возьматоз. Соосты музее ужаны кутыны быгатозы. Та школаез ортчем бӧрсьы котькудӥз аслыз, ну, ми, конечно, татын, музейын ужасьёс, соослы материал сётӥськомы ни котькуд объектмы сярысь. Соослэн валтӥсь ужпумзы — асьсэос лэсьтозы экскурсионный текст. Конечно, кытӥ-отӥ кырӟанъёсын, кытӥ-отӥ шудонъёсын дыр. И уже мае всероссийская акция «Ночь музеев» луоз. И отын ӵапак тӥни та акцилы милям экскурсоводъёсмы асьсэдыз презентовать карозы. Экскурсоводлэн школаез программа музейлэн туризмъя ӵектосэз улсын быдэсъяське. Та проект «Культурная мозаика малых городов и сёл» Россия вожвылъяськонын вормиз. Со улсын музей экскурсоводъёсты дасян сяна мукет ужпумъёсты но быдэстэ. Ремесленные мастерские, школа экскурсовода, и очень большой блок у нас посвящён проблемам навигации и информации. Музейлэн та но мукет тунсыко ӵектосъёсыз юрттозы шаерысьтымы туризмез азинтыны. Борис Петров, Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Игра ёросысь Сеп гурт нош бадӟымесь воштӥськонъёслы дасяське. Татын «Культурный квартал деревни» проект улонэ пыӵаны кутске. Нырысетӥ вамышъёс лэсьтэмын. Гуртоосты асьсэ ӵектосъёсынызы УдГУысь но ИжГТУысь студентъёс тодматӥзы. Огъя студентъёс ньыль проектъёссэс ӵектӥзы. Ваньзы соос удмурт шӧмъя быдэстэмын шуыны луоз. Тани таиз, картае учконо ке, италмас сяськалы тупа. Со пушкын вань кулэ луись объектъёс: дугдылонъёс, арт-юртъёс, вузкарон интыос. Мон малпасько, что студентъёс лэсьтӥзы сыӵе ужъёс, кудзэ быгатӥзы, асьме калыклы мед тупалоз шуыса. Соин ик ми быръёмы туннэ сыӵезэ, кудӥз милем кельшоз, соослэн мылкыдзыя. И тӥни та проектмы мед пӧрмысал озьы, что татчы мед лыктозы калыкъёс шутэтскыны. Егит архитекторъёс но дизайнеръёс ӵектосъёссы бордын ар пала ужазы. «Культурный квартал деревни Сеп» нимо проект президент грантъёсын фондлэн коньдонэныз улонэ пыӵа. Нырысь валысь одӥг азбар гинэ кылдытон сярысь вераськонъёс вал. Нош кичӧлтӥсьёслэн мылкыдзыя, воштӥськонъёс быдэс гуртлэсь туспузэ выльдыны кулэ. Мед возьматсал пуштроссэ Сэплэсь, чеберлыксэ, калыклэсь данзэ, и та гуртъёс медам быре вылэм, мед соос улӟысалзы, мед егитъёс татчы лыктысалзы. И вот милям сыӵе лэсьтэм потэ тӥни та гуртэз ведь, мед вожъяськозы, мед карысь калык мед улыны лыктозы гуртэ. Студентъёслэн проектъёсынызы тодматскем бере, гурт кивалтӥсьёс оскытӥзы: выльдӥськон ужъёс гужем кутскозы. Светлана Добрякова, Дмитрий Вороновнин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.